Traktor, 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 tiang bubuk. Tiang mau genep, tiang serba bisa, tiang bu. Traktor, tiang bisa pedagang, tiang bisa pedagang, tiang mau bangkrut, tiang mangkin pedagang. Nak Bali mula kéto. Sing lapis nganggah, sing nyama lapis ke supermarket, yang belanja di kuda, dia nyak nanya. Tiang lah nyama di mas di kamar pedagang, tiang pedagang, tiang sombong, tiang pedagang es jus, tiang pedagang es campur, tiang teka pisakan, tiang sugih teman, negak motor Mercedes. Nggih, bawa aja baru buka sret. Jus, gitu motor. Iya, Pak, pedagang. Mau dulu. Di bidan pedagang kalau lagi apa ada es jus ada, es campur ada, tipat ada, genep ada. Juda si es jus ya dulu. Juda setali, Pak. Nah, dadi beli 3 tali coba malu gitu. Di rumah sakit apa? Ini bagaimana? Nah, suasi menyamuk tuh, yang bang, rago rugi yang sing bang, gitu. Lah, adi kenyang bang, sing apa lo? Itu ben maning ben di kopol lo. Dirai sakit dan es sih gitu buat ya. Oh, mau jangan di 3 tali, bok man, jangan gitu. Beli ben pok ben di 3 tali es apa? Es tomat, jus tomat. Oh, nah, oh, nah. Katak pasang ya. Lén-lén polon mau belanja, tapi lombok jemaah seret. Nemo kan bisa ben nyep teko kuruan. Kudian cek kuruan cengai.